Chañs! Peogwir on stanket er gêr er mare-mañ e plij din kalz lenn ul levr nevez bemdez en ur bakañ ur banne kafe. Petra? N'eo ket gwir atav eo. Piv 'deus skrivet an dra-se? N'eo ket posupl. Petra? Mais... Krediñ a rez ne c'hellan ket gwelet ac'hanout. Gwelet a ran ac'hanout dindan an aon. Ya, gwir eo emaon e-barzh da benn. Petra? Ah setu, setu me... Oh! N'eo ket gwir alato, met n'eo ket posupl skrivañ traoù e-giz-se memestra! Piv 'neus graet an dra-se? Piv 'neus graet ar c'horr-se? Hein? 'Meus ket c'hoant ken! 'Meus ket c'hoant ken! Ha te chom sioul, chom sioul! Oh! Chom sioul pa lavaran dit! Pegen trist! Ah, n'eo ket posubl, n'eo ket gwir atav. Echu eo bremañ. Marteze 'm eus evet re a gafe hiziv. Kafe yen bouh. Ha petra 'vo warc'hoazh neuze? Mat. Mat. Warc'hoazh buan.